Mon frère, ma sœur, que la paix du Seigneur repose sur toi en cet instant. Si tu es là ce matin, ce n'est pas un hasard. Il y a des prières qui ne naissent pas d'une urgence immédiate, mais d'une contemplation profonde. Il y a des matins où ton âme n'a pas seulement besoin d'une solution rapide, elle a besoin d'une vision. Une vision du roi. Parce que lorsque tes yeux se posent à nouveau sur Dieu tel qu'il est vraiment, majesté éternelle, justice vivante, beauté parfaite, alors ton cœur retrouve son centre, tes pensées s'alignent sous son sceptre, et ta journée cesse d'être une lutte confuse pour devenir une marche conduite par sa main souveraine. Ce matin, nous nous approchons ensemble du psaume 45. C'est un chant royal, un chant d'amour couronné, un chant d'honneur et de gloire, un chant qui respire la majesté, la droiture, la victoire. Spirituellement, ce psaume nous élève bien au-delà des mots. Il nous place devant le roi parfait. Il nous révèle un règne où la justice n'est pas une idée abstraite, mais un sceptre vivant, où la vérité n'est pas un concept, mais une présence, où la joie n'est pas une émotion passagère, mais une onction qui descend et qui demeure. Peut-être que tu te réveilles ce matin avec une fatigue qui n'est pas seulement physique. Peut-être que tu portes en silence des blessures invisibles, un nom sali, une confiance trahie, des efforts ignorés, des accusations injustes, des paroles qui ont tenté de te rabaisser. Peut-être que tu as l'impression que ton honneur a été piétiné, que ton cœur a été blessé par le bruit des hommes, que ta valeur a été mise en question. Et dans ce genre de matin, Dieu ne commence pas par te donner un discours moral ou une liste de choses à faire. Il t'invite d'abord à lever les yeux. Il te dit doucement mais avec autorité, regarde le roi. Écoute ce verset comme une flèche de lumière qui entre dans ton âme. Psaume 45, verset 7. Tu aimes la justice et tu es la méchanceté, c'est pourquoi Dieu, ton Dieu, t'a oint d'une huile de joie, plus que tes compagnons. Voilà le cœur du psaume. Voilà la signature du roi. Il n'est pas un Dieu distant. Il n'est pas un Dieu qui ferme les yeux sur l'injustice. Il n'est pas un Dieu qui tolère la confusion ou le mensonge. Il aime la justice. Il est la méchanceté. Cela signifie qu'il n'a pas oublié ce qui t'a été fait. Cela signifie qu'il a vu chaque larme cachée, chaque parole blessante, chaque tentative de te diminuer. Cela signifie qu'il juge avec droiture, qu'il défend avec puissance, qu'il sait rétablir ce que les hommes ont tenté de t'arracher. Et le psaume ajoute une promesse qui fait se relever les cœurs les plus fatigués. Dieu, ton Dieu, t'a oint d'une huile de joie, plus que tes compagnons. Ce matin, nous ne venons pas chercher une sensation passagère. Nous venons recevoir une onction. Une huile de joie qui ne dépend pas de la facilité de ta journée. Une huile de joie qui te rend stable même quand le vent se lève. Une huile de joie qui ne nie pas la douleur, mais qui refuse de lui laisser le trône. Une huile de joie qui te rappelle que tu appartiens au roi et que ton identité ne se négocie pas dans l'opinion des hommes. Alors reste jusqu'au bout. Ne quitte pas cette prière trop tôt. Il y a des bénédictions qui ne se reçoivent pas à moitié. Il y a des chaînes qui tombent quand on va jusqu'au bout. Il y a des directions que Dieu donne dans les dernières minutes, quand ton cœur s'est enfin apaisé et rendu disponible. Et si tu le peux, écris en commentaire ton sujet de prière même en quelques mots. Pas pour exposer ta vie, mais pour déposer ton fardeau devant le roi. Nous sommes une famille spirituelle devant lui, et ton besoin ne sera jamais méprisé. Maintenant, approche-toi. Respire calmement. Laisse tes épaules descendre. Ouvre ton cœur non pas à une performance, mais à une rencontre. Nous entrons ensemble dans la présence du roi. Père, au nom de Jésus, nous venons devant toi dès ce matin. Nous venons comme des enfants qui cherchent la maison du Père, comme des brebis qui reconnaissent la voix du berger, comme des cœurs fatigués qui savent que ta présence est le seul vrai refuge. Seigneur, nous ne venons pas seulement pour parler de nos problèmes. Nous venons pour te regarder. Nous venons pour contempler le roi. Nous venons pour nous rappeler qui tu es et laisser cette vérité recadrer tout le reste de notre vie. Ton psaume déclare un roi, un règne, une beauté, une justice. Il y a dans ces paroles une atmosphère de sainteté et de gloire. Il y a une invitation à quitter le sol des inquiétudes pour monter dans la salle du trône. Ce matin, je refuse de laisser mes pensées tourner en rond dans la peur. Je refuse de commencer ma journée sous le poids des voix humaines. Je refuse de donner ma paix à des choses qui ne peuvent pas me porter. Je me tourne vers toi, roi de gloire. Je me tourne vers toi, Dieu juste. Je me tourne vers toi, Seigneur fidèle. Le psaume parle d'un cœur qui déborde. Seigneur, je te demande un cœur qui déborde de toi. Pas un cœur sec, pas un cœur dur, pas un cœur distrait.
Un cœur vivant, un cœur qui s'ouvre, un cœur qui se rappelle tes œuvres, un cœur qui retrouve l'émerveillement. Parce que je le sais, Père, quand mon cœur se ferme, ma foi s'éteint. Mais quand mon cœur se rouvre devant toi, la foi se lève. Alors ce matin, réchauffe mon cœur. Réveille mon âme. Fais refleurir ma communion avec toi. Et maintenant, Seigneur, je m'aligne sur la nature du roi. Ta parole dit que tu aimes la justice et que tu es la méchanceté. Père, je te demande de déposer en moi cet amour. Je veux aimer ce que tu aimes. Je veux haïr ce que tu es. Je ne veux pas appeler lumière ce qui est ténèbres. Je ne veux pas m'habituer à ce qui te blesse. Je ne veux pas excuser ce que tu condamnes. Donne-moi la sagesse pour discerner. Donne-moi la force pour choisir. Donne-moi une conscience vivante. Donne-moi un cœur droit. Que ma journée soit propre devant toi. Que mes paroles soient propres. Que mes décisions soient propres. Que mes pensées soient purifiées. Seigneur, là où j'ai été tenté de négocier avec le compromis, ramène-moi à la droiture. Là où j'ai laissé entrer une amertume silencieuse, guéris mon intérieur. Là où j'ai laissé le ressentiment s'installer, je te le confesse et je te le donne. Parce que ta justice n'est pas seulement un jugement contre le mal extérieur. La justice, c'est aussi une restauration de l'ordre en moi. Mets ton sceptre dans mes pensées. Mets ton sceptre dans mes émotions. Mets ton sceptre dans ma maison. Mets ton sceptre dans mon travail. Mets ton sceptre dans mes relations. Que ce qui était tordu soit redressé. Que ce qui était confus soit clarifié. Que ce qui était instable soit affermi. Père, je te prie pour la paix. Donne-moi ta paix, celle qui garde le cœur et l'intelligence. Que ma paix ne dépende pas des messages, des appels, des chiffres, des rumeurs, des délais. Que ma paix vienne de ta présence, Seigneur. Je reçois ta paix comme un manteau. Je reçois ta paix comme une barrière spirituelle. Je reçois ta paix comme une direction intérieure. Là où il y avait agitation, je déclare le calme de Dieu. Là où il y avait panique, je déclare la paix de Dieu. Là où il y avait oppression, je déclare la liberté de Dieu. Je te prie pour la sagesse. Seigneur, la sagesse d'en haut est pure, pacifique, modérée, pleine de miséricorde et de bons fruits. Donne-moi cette sagesse aujourd'hui. Je refuse les réactions impulsives. Je refuse les mots qui détruisent. Je refuse les décisions prises dans la chair. Parle à mon esprit, dirige mes pas. Fais de moi une personne qui comprend les temps, qui discerne le moment, qui sait se taire quand il faut se taire, qui sait parler quand il faut parler. Donne-moi la sagesse dans mes finances, dans mon foyer, dans mes relations, dans mes engagements. Que je ne fasse pas un pas hors de ta volonté. Seigneur, je te prie pour la protection. Mets ton bouclier sur ma vie. Mets ton bouclier sur mon âme. Mets ton bouclier sur ma maison. Mets ton bouclier sur ce que j'aime. Protège-moi des pièges visibles et invisibles. Protège-moi des paroles qui cherchent à me troubler. Protège-moi des rencontres qui veulent me détourner. Protège-moi des accidents, des violences, des imprudences. Que ton ange campe autour de moi. Que ton bras soit ma couverture. Que ton nom soit ma tour forte. Je ne m'appuie pas sur ma force. Je m'appuie sur toi, Seigneur. Je te prie pour la provision. Toi qui es roi, tu n'es pas pauvre en ressources. Toi qui règnes, tu n'es pas limité. Père, je ne te dicte pas la manière, mais je te demande l'ouverture. Ouvre des portes justes, donne du pain à la maison, donne des idées inspirées. Donne des opportunités alignées, donne des contrats honnêtes. Donne des solutions propres. Donne faveur qui ne corrompt pas. Donne provision qui ne m'éloigne pas de toi. Je refuse la peur du manque. Je refuse l'angoisse de demain. Tu es mon berger. Je ne manquerai de rien selon ton plan et ton timing. Je te prie pour la foi. Renouvelle ma foi. Il y a des matins où la foi semble petite comme une braise qui fume. Seigneur, souffle sur ma braise que ma foi se relève. Que ma foi reprenne du feu. Que ma foi s'attache à ta parole plus qu'aux circonstances. Je ne veux pas croire seulement quand tout va bien. Je veux croire parce que tu es fidèle. Je veux croire parce que ton sceptre est droit. Je veux croire parce que tu aimes la justice. Je veux croire parce que tu sais défendre ton serviteur et relever ton enfant. Je te prie pour la force. Père, donne-moi une force intérieure, une force calme, une force stable. Pas une agitation, pas un orgueil. Une force qui vient de ton esprit.
Donne-moi la force d'obéir quand c'est difficile. Donne-moi la force de pardonner quand c'est lourd. Donne-moi la force de persévérer quand je ne vois pas encore le résultat. Donne-moi la force de rester doux sans devenir faible et de rester ferme sans devenir dur. Seigneur, fortifie mon homme intérieur. Que ma journée ne soit pas dominée par l'épuisement, mais par ta grâce. Et maintenant, Père, je reçois l'huile de joie. Pas une joie bruyante, mais une joie profonde. Pas une joie fabriquée, mais une joie ointe. Seigneur, oint mon front, oint mon cœur, oint mes pensées. Que la lourdeur recule. Que l'esprit de tristesse se taise. Que l'accablement se brise. Que le découragement perde son pouvoir. Je reçois la joie du Seigneur comme ma force. Je reçois une joie qui me garde digne. Je reçois une joie qui m'empêche de me venger. Je reçois une joie qui me garde pur. Je reçois une joie qui m'empêche de sombrer. Père, je prie aussi pour l'intercession. Je porte devant toi ceux qui souffrent autour de moi. Je porte devant toi ma famille. Je porte devant toi mes amis. Je porte devant toi ceux qui n'ont pas de paix au réveil. Je te demande de visiter les cœurs troublés, de consoler ceux qui sont dans le deuil, de fortifier ceux qui traversent une saison de pression. Je ne te demande pas des promesses irresponsables. Je te demande ta présence. Je te demande ta force intérieure. Je te demande ta consolation. Je te demande ta sagesse. Je te demande ton soutien, Père. Pose ta main sur ceux qui se sentent seuls. Rappelle-leur qu'ils ne sont pas abandonnés. Seigneur, je te présente aussi ceux qui ont été accusés injustement. Ceux dont la réputation a été attaquée. Ceux qui ont été méprisés. Père, toi qui aimes la justice, lève-toi. Défends. Éclaire. Révèle ce qui est vrai. Ferme la bouche du mensonge. Fais briller la lumière. Donne à ton enfant une parole juste, une attitude droite, une patience stable. Et quand tu ouvriras la porte du rétablissement, que ce soit sans orgueil, sans amertume, mais avec humilité et gratitude. Je te présente ceux qui se sentent petits devant les défis. Seigneur, montre-leur le roi. Quand on voit le roi, on se rappelle qu'on n'est pas seul. Quand on voit le roi, on se rappelle que la montagne n'est pas plus grande que Dieu. Quand on voit le roi, on se rappelle que le sceptre n'est pas dans les mains des hommes, mais dans les mains du Seigneur. Ce matin, je déclare que les yeux spirituels s'ouvrent. Je déclare que la peur diminue. Je déclare que la foi se relève. Et maintenant, Père, conduis ma journée, conduis mes pas. Conduis mes rencontres, garde ma bouche, garde mon cœur. Donne-moi une conscience sensible. Que je ne parle pas par agitation. Que je n'agisse pas par précipitation. Que je ne sois pas gouverné par l'émotion. Que je sois gouverné par ton esprit. Si une porte n'est pas pour moi, ferme-la avec paix. Si une porte est pour moi, ouvre-la avec clarté. Seigneur, je veux marcher dans un ordre divin. Je veux être au bon endroit, au bon moment, avec le bon esprit. Mon frère, ma sœur, si ton âme a déjà commencé à s'ouvrir à cette invitation royale, écoute encore. Le psaume 45 ne commence pas par un cri de détresse. Il commence par une contemplation. Il commence par une célébration de la beauté, de la majesté, de la gloire du roi. Mon cœur déborde de bonnes paroles, je dis mes œuvres au roi, ma langue est comme la plume d'un habile écrivain. Regarde cette ouverture. Le psalmiste ne commence pas par se plaindre de ses ennemis. Il ne commence pas par décrire ses blessures. Il commence par dire « Mon cœur déborde ». Un cœur qui déborde. Un cœur qui ne peut plus contenir ce qu'il voit. Un cœur qui laisse couler des paroles bonnes parce qu'il a été touché par quelque chose de plus grand que lui-même. Un cœur qui s'adresse au roi non pas pour lui demander d'abord de réparer, mais pour lui dire « Je te vois. Je te contemple. Je te célèbre. » Et c'est là que tout commence. Parce que lorsque ton cœur déborde de bonnes paroles envers le roi, alors tes pensées changent. Tes priorités s'alignent. Tes réactions s'apaisent. Ta journée prend une autre couleur. Tu ne commences plus par regarder ce qui va mal. Tu commences par regarder celui qui est bon. Tu ne commences plus par compter tes blessures. Tu commences par contempler sa beauté. Tu ne commences plus par te défendre. Tu commences par te prosterner devant le roi. Peut-être que ce matin, ton cœur est sec. Peut-être que tes pensées tournent en rond dans les reproches, les regrets, les justifications, les peurs. Peut-être que tu as l'habitude de commencer ta journée en te préparant à combattre, à te justifier, à prouver ta valeur.
Mais le Seigneur t'invite à un autre commencement. Il t'invite à laisser ton cœur déborder de bonnes paroles envers lui. Il t'invite à dire, Roi de gloire, je te vois. Roi de justice, je te contemple. Roi fidèle, je te célèbre. Et quand tu fais cela, quelque chose se passe dans l'invisible. Tes pensées s'alignent sous son sceptre. Tes émotions se soumettent à sa présence. Ton esprit retrouve son centre. Ton âme retrouve sa respiration. Ta journée cesse d'être une bataille pour devenir une procession royale. Le psaume continue. Tu es le plus beau des fils de l'homme, la grâce est répandue sur tes lèvres, c'est pourquoi Dieu t'a béni pour toujours. Regarde cette déclaration. Tu es le plus beau des fils de l'homme. Ce n'est pas une flatterie poétique. C'est une révélation. Le psalmiste voit une beauté qui dépasse l'humain. Une beauté royale. Une beauté qui attire, qui captive, qui élève. Et cette beauté n'est pas seulement extérieure. Elle est intérieure. Elle est morale. Elle est spirituelle. La grâce est répandue sur tes lèvres. Quand le roi parle, c'est avec grâce. Quand le roi parle, c'est avec vérité. Quand le roi parle, c'est avec autorité. Quand le roi parle, c'est avec amour. Et toi, ce matin, tu peux lever les yeux et dire, Roi de gloire, tu es le plus beau. Ta grâce est répandue sur tes lèvres. Ta parole est douce et puissante. Ta vérité est droite et vivante. Et quand tu contemples cela, quelque chose en toi commence à changer. Tu ne te vois plus comme un vaincu. Tu te vois comme quelqu'un qui appartient au roi le plus beau. Tu ne te vois plus comme quelqu'un qui doit se défendre. Tu te vois comme quelqu'un qui est défendu par le roi. Tu ne te vois plus comme quelqu'un qui doit prouver sa valeur. Tu te vois comme quelqu'un qui est aimé par le roi. Le psaume poursuit. Ceins ton épée sur la cuisse, vaillant guerrier, dans ta majesté et ta splendeur. Dans ta splendeur, sois heureux et prospère, monte sur ton char pour la cause de la vérité, de la douceur et de la justice, que ta droite t'enseigne des choses terribles. Regarde ce roi. Il est vaillant. Il est guerrier. Il est majestueux. Il est splendide. Il ceint son épée. Il monte sur son char. Il avance pour la cause de la vérité, de la douceur et de la justice. Sa droite enseigne des choses terribles non pas à ses enfants, mais à ses ennemis. Parce que le roi n'est pas faible. Le roi n'est pas passif. Le roi n'est pas indifférent. Il avance. Il combat. Il défend. Il triomphe. Et ce matin, tu peux te tenir sous cette majesté. Tu peux dire, Roi vaillant, ceins ton épée sur la cuisse pour ma cause. Avance dans ta splendeur pour la vérité, la douceur et la justice dans ma vie. Que ta droite enseigne des choses terribles à tout ce qui veut me détruire. Parce que le roi ne te laisse pas seul dans la bataille. Le roi ne te laisse pas sans défense. Le roi ne te laisse pas sans honneur. Le roi se lève pour toi. Le roi prend ta défense. Le roi fait briller sa justice sur ta situation. Seigneur, tu es le roi vaillant. Tu es le roi majestueux. Tu es le roi qui aime la justice et la méchanceté. Ce matin, je me tiens sous ton sceptre. Je me tiens sous ton char. Je me tiens sous ta droite puissante. Avance pour moi maintenant. Défends-moi maintenant. Rétablis l'honneur maintenant. Fais briller ta justice maintenant. Que la vérité l'emporte maintenant. Que la douceur l'emporte maintenant. Que la justice l'emporte maintenant. Et si cette vision du roi commence à remplir ton cœur, si tu sens une dignité royale revenir, si tu sens une force intérieure se lever, fais une chose tout de suite. Écris dans les commentaires avec foi. Roi de gloire, défends-moi pour un mois d'huile de joie. Écris-le maintenant. Déclare-le maintenant. Laisse cela comme une semence devant le roi. Le Saint-Esprit voit ce que tu écris. Il honore cette déclaration maintenant. Abonne-toi à la chaîne maintenant si ce n'est pas déjà fait. Active la cloche pour recevoir chaque prière du matin qui va toucher ton cœur et te restaurer. Aime cette vidéo pour qu'elle touche plus d'âmes fatiguées, et partage-la avec quelqu'un qui a besoin d'être relevé ce matin. Maintenant, ouvre grand ton cœur, pose tout ce qui te retient, et continuons la prière. Le roi veut te rencontrer, te défendre, t'oindre de joie maintenant. Mon frère, ma sœur, si ton âme commence à se laisser toucher par cette vision du roi, écoute encore. Le psaume 45 ne s'arrête pas à la beauté extérieure. Il descend dans le cœur du roi et révèle ce qui le fait régner avec autorité et tendresse. Tu aimes la justice et tu es la méchanceté,
C'est pourquoi Dieu, ton Dieu, t'a oint d'une huile de joie, plus que tes compagnons. Regarde cette déclaration. Tu aimes la justice et tu es la méchanceté. Ce n'est pas une qualité parmi d'autres. C'est la signature du roi. C'est la raison pour laquelle son règne est stable, juste, invincible. Il n'est pas neutre. Il n'est pas indifférent. Il n'est pas prêt à tolérer n'importe quoi au nom d'une fausse paix. Il aime ce qui est droit. Il est ce qui est tordu. Il célèbre la vérité. Il rejette le mensonge. Il honore la fidélité. Il condamne la trahison. Et parce qu'il aime la justice et la méchanceté, Dieu, son Dieu, l'a oint d'une huile de joie. Une huile de joie qui n'est pas une récompense superficielle. Une huile de joie qui coule de la droiture même du roi. Une huile de joie qui découle de son cœur aligné sur la justice éternelle. Cette huile n'est pas fragile. Elle ne dépend pas des circonstances. Elle ne s'épuise pas quand les hommes te trahissent ou te rabaissent. Elle reste parce que le roi reste. Elle coule parce que sa justice coule. Ce matin, tu peux te tenir devant ce roi et lui dire : Roi de justice, je te contemple. Tu aimes ce que j'ai besoin d'aimer. Tu es ce que j'ai besoin de haïr. Oins-moi aussi de cette huile de joie. Oins-moi pour que je puisse aimer la justice comme toi. Oins-moi pour que je puisse haïr la méchanceté sans devenir amer. Oins-moi pour que ma joie ne soit pas volée par les injustices que je traverse. Parce que quand le roi t'oint, quelque chose change en profondeur. Ton cœur commence à déborder de bonnes paroles, non pas par effort, mais par communion. Tes pensées cessent de tourner autour des blessures pour se tourner vers sa majesté. Tes émotions cessent de te dominer pour se soumettre à sa paix. Ta journée cesse d'être une défense permanente pour devenir une procession royale. Le psaume continue en s'adressant directement au roi. Ceins ton épée sur la cuisse, vaillant guerrier, dans ta majesté et ta splendeur. Dans ta splendeur, sois heureux et prospère, monte sur ton char pour la cause de la vérité, de la douceur et de la justice, que ta droite t'enseigne des choses terribles. Regarde ce roi. Il n'est pas seulement beau. Il est vaillant. Il est guerrier. Il ceint son épée. Il monte sur son char. Il avance. Mais il n'avance pas pour l'oppression. Il n'avance pas pour la violence gratuite. Il avance pour la cause de la vérité, de la douceur et de la justice. Sa droite enseigne des choses terribles non pas à ses enfants, mais à tout ce qui veut détruire ses enfants. Le roi défend. Le roi protège. Le roi rétablit. Le roi triomphe. Et ce matin, tu peux lever les yeux et lui dire : Roi vaillant, ceins ton épée pour moi. Monte sur ton char pour la vérité dans ma vie. Avance pour la douceur dans mes relations. Avance pour la justice dans mes combats. Que ta droite enseigne des choses terribles à tout ce qui veut me ravager. Parce que le roi ne te laisse pas seul dans la bataille. Il ne te laisse pas sans défense. Il ne te laisse pas sans honneur. Il se lève pour toi. Il prend ta défense. Il fait briller sa justice sur ta situation. Seigneur, tu es le roi vaillant. Tu es le roi majestueux. Tu es le roi qui aime la justice et la méchanceté. Ce matin, je me tiens sous ton sceptre. Je me tiens sous ton char. Je me tiens sous ta droite puissante. Avance pour moi. Défends-moi. Rétablis l'honneur. Fais briller ta justice. Que la vérité l'emporte. Que la douceur l'emporte. Que la justice l'emporte. Psaume 45, verset 8. Tes vêtements sont tout parfumés de myrrhe, d'aloès et de casse, des palais d'ivoire les instruments à cordes te réjouissent. Regarde cette beauté. Tes vêtements sont tout parfumés. Myrrhe, aloès, casse des parfums précieux, royaux, éternels. Le roi est environné de gloire. Il est environné de beauté. Il est environné de joie. Et cette joie n'est pas superficielle. Elle est profonde. Elle est ointe. Elle est parfumée de sainteté. Et toi, ce matin, tu peux te tenir près de lui et recevoir ce parfum. Tu peux dire : Roi de gloire, parfume-moi de ta présence. Oins-moi de ton parfum. Que ma vie sente la myrrhe de ta sainteté, l'aloès de ta guérison, la casse de ta justice. Que ma vie dégage ton odeur, pas celle du monde. Que ma vie répande ta joie, pas celle des hommes. Parce que quand tu es parfumé par le roi, les blessures perdent leur odeur. Quand tu es parfumé par le roi, les accusations perdent leur pouvoir. Quand tu es parfumé par le roi, les mensonges ne peuvent plus t'atteindre. Quand tu es parfumé par le roi,
ta dignité est restaurée. Seigneur, parfume-moi maintenant. Oins-moi d'huile de joie maintenant. Que mon cœur déborde de bonnes paroles maintenant. Que ma vie sente ta gloire maintenant. Que ma dignité soit restaurée maintenant. Que mon honneur soit relevé maintenant. Que ma paix soit profonde maintenant. Que ma joie soit stable maintenant. Et si cette vision du roi commence à remplir ton être, si tu sens un parfum de sainteté descendre sur toi, fais une chose tout de suite. Écris dans les commentaires avec foi. Roi de gloire, oins-moi d'huile de joie, relève mon honneur. Écris-le maintenant. Déclare-le maintenant. Laisse cela comme une semence devant le roi. Le Saint-Esprit voit ce que tu écris. Il honore cette déclaration maintenant. Abonne-toi à la chaîne maintenant si ce n'est pas déjà fait. Active la cloche pour recevoir chaque prière du matin qui va toucher ton cœur et te restaurer. Aime cette vidéo pour qu'elle touche plus d'âmes fatiguées, et partage-la avec quelqu'un qui a besoin d'être relevé ce matin. Maintenant, ouvre grand ton cœur, pose tout ce qui te retient, et continuons la prière. Le roi veut te rencontrer, te défendre, t'oindre de joie maintenant. Mon frère, ma sœur, si ton cœur commence à se laisser porter par cette vision royale, écoute encore avec attention. Le psaume 45 ne s'arrête pas à la majesté du roi. Il descend dans les détails de son règne et révèle comment cette majesté se manifeste dans la vie de ceux qui lui appartiennent. Tes flèches sont aiguës, des peuples tomberont sous toi, elles frapperont au cœur les ennemis du roi. Regarde cette image. Le roi n'est pas seulement beau et juste. Il est puissant. Ses flèches sont aiguës. Elles frappent au cœur les ennemis du roi. Ce n'est pas une violence gratuite. C'est une justice ciblée. C'est une défense précise. C'est une protection active. Les flèches du roi ne ratent pas leur cible. Elles touchent exactement ce qui doit être touché, les ennemis du roi, ceux qui s'opposent à sa justice, ceux qui cherchent à détruire ses enfants. Et ce matin, tu peux te tenir sous ce bouclier. Tu peux dire au roi, tes flèches sont aiguës. Frappe au cœur tout ce qui veut me détruire. Frappe au cœur tout mensonge qui veut me rabaisser. Frappe au cœur toute accusation qui veut me condamner. Frappe au cœur toute oppression qui veut me retenir. Frappe au cœur tout esprit de méchanceté qui veut voler ma paix. Parce que le roi ne te laisse pas sans défense. Le roi ne te laisse pas exposé. Le roi ne te laisse pas à la merci des ennemis. Il a des flèches aiguës. Il a une droite puissante. Il a un sceptre droit. Il a une justice qui ne tolère pas la méchanceté. Le psaume continue. Ton trône, ô Dieu, est éternel, le sceptre de ton règne est un sceptre de droiture. Tu aimes la justice et tu es la méchanceté, c'est pourquoi Dieu, ton Dieu, t'a oint d'une huile de joie, plus que tes compagnons. Regarde ce trône. Il est éternel. Il ne chancelle pas. Il ne tombe pas. Il ne se renverse pas. Le sceptre de son règne est un sceptre de droiture. Il n'est pas tordu. Il n'est pas corrompu. Il n'est pas influencé. Il est droit. Il est pur. Il est juste. Et c'est pour cela que Dieu, son Dieu, l'a oint d'une huile de joie. L'huile de joie coule de la droiture. L'huile de joie coule de la justice aimée. L'huile de joie coule de la méchanceté haïe. C'est une huile qui ne peut pas être imitée. C'est une huile qui ne peut pas être fabriquée. C'est une huile qui vient du roi lui-même. Et toi, ce matin, tu peux recevoir cette onction. Tu peux dire, Roi éternel, ton trône est éternel. Ton sceptre est droit. Tu aimes la justice. Tu es la méchanceté. Oins-moi de cette huile de joie. Oins-moi pour que je puisse aimer ce que tu aimes. Oins-moi pour que je puisse haïr ce que tu es. Oins-moi pour que ma joie soit stable. Oins-moi pour que ma dignité soit restaurée. Oins-moi pour que mon honneur soit relevé. Parce que quand le roi t'oint, ta valeur n'est plus négociable. Quand le roi t'oint, ton identité n'est plus à la merci des hommes. Quand le roi t'oint, ta paix n'est plus fragile. Quand le roi t'oint, ta joie n'est plus circonstancielle. Le psaume poursuit. Toutes tes robes sentent la myrrhe, l'aloès et la casse, des palais d'ivoire les instruments à cordes te réjouissent. Regarde cette atmosphère. Robes parfumées de myrrhe, d'aloès et de casse. Parfums royaux, précieux, éternels. Palais d'ivoire. Instruments à cordes qui réjouissent. C'est une atmosphère de gloire. C'est une atmosphère de célébration. C'est une atmosphère de sainteté parfumée. Et toi, ce matin, tu peux entrer dans cette atmosphère. Tu peux dire,
Roi de gloire, parfume-moi de ta présence. Que ma vie sente la myrrhe de ta sainteté, l'aloès de ta guérison, la casse de ta justice. Que ma vie dégage ton odeur. Que ma vie répande ta joie. Que ma vie soit un palais où tu es célébré. Parce que quand tu es parfumé par le roi, les blessures perdent leur odeur. Quand tu es parfumé par le roi, les accusations perdent leur pouvoir. Quand tu es parfumé par le roi, les mensonges ne peuvent plus t'atteindre. Quand tu es parfumé par le roi, ta dignité est restaurée. Seigneur, parfume-moi. Oins-moi d'huile de joie. Que mon cœur déborde de bonnes paroles. Que ma vie sente ta gloire. Que ma dignité soit restaurée. Que mon honneur soit relevé. Que ma paix soit profonde. Que ma joie soit stable. Le psaume continue avec une adresse à la fille du roi. Écoute, fille, regarde et incline ton oreille, oublie ton peuple et la maison de ton père, le roi s'éprendra de ta beauté. Puisqu'il est ton Seigneur, prosterne-toi devant lui. Regarde cette invitation. Écoute, fille. Regarde. Incline ton oreille. C'est un appel à la contemplation. C'est un appel à l'écoute. C'est un appel à l'abandon. Oublie ton peuple et la maison de ton père. Oublie les opinions du monde. Oublie les jugements des hommes. Oublie les attentes de la famille charnelle. Oublie les voix qui veulent te définir. Le roi s'éprendra de ta beauté. Le roi s'éprend de toi. Le roi te désire. Le roi te voit belle. Le roi te veut près de lui. Et toi, ce matin, tu peux répondre à cet appel. Tu peux dire, Roi, j'écoute. Roi, je regarde. Roi, j'incline mon oreille. J'oublie mon peuple. J'oublie la maison de mon père. J'oublie les voix qui m'ont blessé. J'oublie les jugements qui m'ont rabaissé. Je me prosterne devant toi. Je suis ta fille. Je suis à toi. Parce que quand tu oublies le monde et que tu te prosternes devant le roi, quelque chose se passe. Le roi s'éprend de ta beauté. Le roi te relève. Le roi te couronne. Le roi te donne une dignité nouvelle. Seigneur, j'écoute ta voix. J'incline mon oreille à ta parole. J'oublie les voix du monde maintenant. Je me prosterne devant toi maintenant. Je suis ta fille maintenant. Je suis à toi maintenant. S'éprends de ma beauté maintenant. Relève-moi maintenant. Couronne-moi maintenant. Donne-moi ta dignité maintenant. Et si cet appel commence à résonner en toi, si tu sens une tendresse royale descendre sur toi, fais une chose tout de suite. Écris dans les commentaires avec foi. Roi de gloire, je me prosterne devant toi, oins-moi d'huile de joie. Écris-le maintenant. Déclare-le maintenant. Laisse cela comme une semence devant le roi. Le Saint-Esprit voit ce que tu écris. Il honore cette déclaration maintenant. Abonne-toi à la chaîne maintenant si ce n'est pas déjà fait. Active la cloche pour recevoir chaque prière du matin qui va toucher ton cœur et te restaurer. Aime cette vidéo pour qu'elle touche plus d'âmes fatiguées, et partage-la avec quelqu'un qui a besoin d'être relevé ce matin. Maintenant, ouvre grand ton cœur, pose tout ce qui te retient, et continuons la prière. Le roi veut te rencontrer, te défendre, toindre de joie maintenant. Mon frère, ma sœur, nous arrivons au terme de ce temps sacré devant le roi, mais ce n'est pas une fin, c'est une ouverture. Le psaume 45 n'est pas un chant qui s'éteint dans le silence. C'est un chant qui continue de résonner dans ton âme, un chant que le Saint-Esprit reprend et porte jusqu'au trône de gloire. C'est un chant qui dit, Roi de majesté, ton règne est éternel. Ton sceptre est droit. Tu aimes la justice. Tu es la méchanceté. Oins-moi de ton huile de joie. Défends-moi. Rétablis mon honneur. Fais briller ta face sur ma vie. Et c'est exactement ce que le Saint-Esprit veut accomplir en toi en cet instant. Il veut que tu sortes de cette prière non pas seulement consolé, mais oint. Non pas seulement encouragé, mais couronné. Non pas seulement touché, mais transformé. Parce que quand le roi t'oint d'huile de joie, rien ne reste pareil. Les blessures perdent leur pouvoir de définir ton identité. Les accusations perdent leur autorité sur ton cœur. Les injustices perdent leur emprise sur ton avenir. Ta dignité est restaurée. Ton honneur est relevé. Ta paix est profonde. Ta joie est stable. Écoute cette proclamation qui descend du trône sur toi. Au nom de Jésus-Christ, je proclame sur ta vie. Le roi te regarde. Il voit tes blessures. Il voit les accusations. Il voit les efforts ignorés.
Il voit les paroles qui ont tenté de te rabaisser. Il voit tout. Et il déclare, je t'aime de justice. Je hais la méchanceté qui t'a touché. Je ceins mon épée. Je monte sur mon char. Je fais briller ma face. Je te défends. Je te relève. Je t'oins d'huile de joie. Je proclame que l'huile de joie descend sur toi. Que cette huile touche les zones où ton âme était devenue lourde. Que cette huile touche les endroits où la tristesse s'était installée en silence. Que cette huile touche les blessures que les hommes ont laissées. Que cette huile touche les accusations qui ont cherché à te définir. Que cette huile touche les injustices qui ont cherché à te voler ta paix. Je proclame que ta dignité est restaurée. Tu n'es plus défini par une parole humaine. Tu es défini par la parole du roi. Tu n'es plus défini par un rejet. Tu es défini par une adoption royale. Tu n'es plus défini par un échec. Tu es défini par la grâce qui relève. Je proclame que ton honneur est relevé. Là où l'on a voulu te mettre la honte, le roi te met la couronne. Là où l'on a voulu te faire petit, le roi te fait grand. Là où l'on a voulu te faire taire, le roi fait déborder ton cœur de bonnes paroles. Je proclame que ta joie est ointe. Une joie profonde. Une joie stable. Une joie qui ne dépend pas des applaudissements des hommes. Une joie qui vient de la présence du roi. Une joie qui te garde digne. Une joie qui te garde patient. Une joie qui te garde fort. Je proclame que la justice du roi parle pour toi. Là où il y a eu injustice, que le roi rende jugement. Là où il y a eu mensonge, que la vérité se manifeste. Là où il y a eu humiliation, que le roi relève avec honneur. Là où il y a eu confusion, que le roi apporte une clarté douce mais ferme. Je proclame que les portes fermées par la malveillance s'ouvrent par la faveur du roi. Je proclame que les pièges cachés sont exposés avant d'atteindre ta route. Je proclame que l'ombre de la trahison ne dominera pas tes décisions. Je proclame que tu ne seras pas manipulé, ni piégé, ni écrasé. Et maintenant, élevons ensemble cette prière finale qui scelle tout cela devant le trône. Père, roi de gloire, toi qui règnes avec justice et majesté, écoute ce cri qui monte de nos cœurs. Nous venons devant toi tels que nous sommes, fatigués, blessés, parfois confus, parfois rabaissés, parfois accusés injustement. Mais nous venons avec foi. Nous venons avec espérance. Nous venons avec confiance en ta fidélité éternelle. Seigneur, fais briller ta face sur nous. Fais briller ta face sur chaque personne qui écoute cette prière. Visite-nous avec ton huile de joie. Oins-nous de ta présence. Restaure notre dignité. Relève notre honneur. Rétablis notre paix. Renouvelle notre joie. Fortifie notre foi. Garde notre cœur droit. Toi qui aimes la justice et la méchanceté, défends ceux qui t'appartiennent. Ferme la bouche du mensonge. Fais briller la lumière de la vérité. Donne à tes enfants une parole juste, une attitude droite, une patience stable. Et quand tu ouvriras la porte du rétablissement, que ce soit sans orgueil, sans amertume, mais avec humilité et gratitude. Père, je te prie pour ceux qui se sentent petits devant les défis. Montre-leur le roi. Quand on voit le roi, on se rappelle qu'on n'est pas seul. Quand on voit le roi, on se rappelle que la montagne n'est pas plus grande que toi. Quand on voit le roi, on se rappelle que le sceptre n'est pas dans les mains des hommes, mais dans tes mains. Seigneur, je te demande de conduire cette journée. Conduis les pas. Conduis les rencontres. Garde la bouche. Garde le cœur. Donne une conscience sensible. Que les paroles bénissent. Que les décisions soient sages. Que les relations soient purifiées. Que l'âme reçoive une stabilité nouvelle. Que la joie du Seigneur soit notre force. Que la justice de Dieu parle pour nous. Que la présence du roi nous conduise pas à pas, sans confusion. Et maintenant, Père, je proclame sur la vie de celui qui écoute. Le roi règne sur ta journée. Le sceptre de Dieu est droit au-dessus de ta vie. La justice de Dieu parle plus fort que les accusations. La vérité de Dieu dissipe les confusions. La paix de Dieu garde ton cœur. La sagesse de Dieu guide tes décisions. La protection de Dieu entoure ta maison. La provision de Dieu se manifeste selon sa volonté. Ta foi ne s'éteint pas. Ta force se renouvelle. L'huile de joie repose sur toi. L'injustice ne sera pas ton maître. Les accusations ne définiront pas ton identité. La confusion ne gouvernera pas ta maison. Les pièges ne réussiront pas contre toi.
Dieu éclaire ce qui était caché. Dieu rétablit ce qui a été brisé. Dieu redonne l'honneur là où l'on a voulu mettre la honte. Dieu ouvre des portes que personne ne peut fermer et ferme des portes que personne ne peut ouvrir. Tu marches dans la droiture. Tu choisis la justice. Tu refuses la méchanceté. Tu refuses le compromis. Tu refuses la vengeance. Tu refuses l'amertume. Tu es conduit par l'Esprit de Dieu. Ton cœur reste tendre. Ta conscience reste vivante. Ta bouche reste bénissante. Père, je bénis l'auditeur. Que le Seigneur te bénisse et te garde. Que le Seigneur fasse luire sa face sur toi et t'accorde sa grâce. Que le Seigneur tourne sa face vers toi et te donne la paix. Que ta journée soit gardée. Que ta maison soit couverte. Que ton esprit soit fortifié. Que ton cœur soit apaisé. Que tes décisions soient sages. Que tes pas soient dirigés. Que ta foi soit renouvelée. Que la joie du Seigneur soit ta force. Avant de quitter cette prière, fais un geste simple. Pose ta main sur ton cœur si tu le peux et dis doucement, « Roi de gloire, règne sur moi aujourd'hui ». Puis choisis une seule décision qui prouve ce règne, un pas de droiture, un pas de paix, un pas de sagesse, un refus de compromis, un pardon, une limite saine, un moment de silence pour écouter Dieu. C'est ainsi que la prière devient une structure de vie. C'est ainsi que le psaume 45 devient ton chemin. Si tu es d'accord avec cette prière, laisse un like, écris « Amen » en commentaire, et partage cette vidéo à quelqu'un qui a besoin de retrouver sa dignité, sa paix et la joie ointe de Dieu. Que le Seigneur te conduise aujourd'hui sous son sceptre droit dans une journée alignée, paisible et forte. Amen.